Phainai nokha bai khubai lamsogo. Tini 2 number ward ni Gobindo Para Kurba bisingni dui BJP o phainai nokha bai khubai lamsogo. Bubagra long live. Tipra Motha long live. YK. O parani ugra deklai tma nini sinimung? Ang pho ani bosi khe 54 bosor je ang onek din dhori no ancholik dol khesa phaio. Ancholik dol khewe chwng aphuru INPT khe, INPT ni pore khe TTNC hin tongo ancholik dol, er pore khe IPFT wngphia. Arpho 2017 18 o khe, 17 o khe CPM o ang abo khe pa thangpai hwnkhe ang CPM o tha hwnkhe BJP phai tha, phaimani pore khe ang, er pore ang BJP o prai 1 bosor moto tha, oro samung tamo naithokya, gothekya, bektigoto abodin khe twiya ang thangnai ADC, 26 ADC nirbachon swkango khe ang Tipra Motha o join riya. Hawi ang samung tangwi, tini khe je Bijoy Utsav no himai ha, chwng chalaiyo, join pho rilaio, 14 poribar, Romo Juaparani. 25 nong Notun Bazar Malbasani under kwlaio. Tini khe chwng keha je chwng plaimo, Tipra Motha plaimoni karono tini Muiba bisio chwng, Muiba parao keha chwng Bijoy Utsav khelaiha. Bijoy Utsav khelaima moha thokya oro BJP party ni, BJP no yakarye Maharaj ni je thanghani lama Tipra Motha o brang 14 family, 32 voter tini join wng phaiha. Aro ni bama khakchangma hambai ma rio. Mami himle brang nukha je Maharaj ni je thanghani lama, je abo bui bimani lama, thinang bo Bubagra no chwngno phiyoknai, Bubagra no chini bagwi tongnai. E karon no brang khakchangwi phaiha. Aro ni chwng bono kok sai muchungo bwskango ei je Muiba para 2 number ward ni khamu, 2 number ward o BJP tongkho tre brang chini thaha lama phainai hinya brang bsing bsing kok ri tongo. Chini mama song tongo je Roba Reang bono kok chaiha. Chini mama pho BJP khe bono aphano tini chini thahani lama o bungno chwng maiha. Dirgo din bung ancholik party khe phaimo se kintu bung pho 25 bosor Bamfront no je tongmo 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 waiha sorkar pho naini gana bung BJP pho thaha, kintu BJP ni samung tangmano brani karjokor khenai jara neta rokno brani tangmung chaya. E karone chini thahani lama bung loge rinai himon karono chini chwng bangma rok joining maiha. Aremi bung chwng ano kok rio, bwskango chwng tre joining mainai. Aremi amo pandao tini phainai rok bai wngtho, jara tongsanai wngtho, brano kok chainai. Thahani lama phaidi, agami dino VC election o hangkhe 587 ta VC o chwng maya phano 500 ni upor chwng capture khenai VC. Ar block, joto block, Amarpur block no chwng capture khenai. Amo pandao bono ang kok chaimung tongnai, aswk sayano aini kokno pairigraha, Bubagra long live, Tipra Motha long live. Sir, omo bo VC tei bo para? Bo VC hinkhe Kurma VC. Kurma VC. Para hinkhe 2 nong ward Gobindobari. Hinkhe voter bwswk, koi family, koi voter? 14 family, 14 family. 32 voter. Oh. Amone chini.